Peneng we labang so atok sono jasimen iltum kache than pon chike lahen lo non jasimet Kongres alidar tum kedam tang sing teron lapen rotonim ti akihai tum ningje ponlo ele tum APHLC mate all party leader conference tum kache songbom re-election do nai mate kedam tang council election bangke aron repensi kipado labangke pancar aron pen pulo ase lage $6 loke aja kong abeku lasi Kongres alidar tum akihai sing teron lapen rotonim ti press media thengno kaningje ke lahen lo APHLC atum ke ral han kipalu kopusi Karbianglong Autonomous Council ke election ke kipar dangale kopusi non puthor election ke dotupo lake don pusi lapen APHLC tum kache song lake chokchi rat phan ke mang pamang labang so ansar ke pathanje phan mate klarda kane pathanje phan ke ai sarjai ka thar pansi neli non upward pilu kardom kadu e phanta nili kache song kardom pilo lawang salam ke cethan ulo seta aku cethan tu bom nangila kachini men lege joy ke akam galidet tema ilitum em atom bhansita eba anukaprek atom bhansita chini nang koglo alang litum ta theko e ba nilitum ta theko e tema nitum thek nei lo kulega chiputa kali Ladakh ilitum re-election bi unlang wa lama bangke Ladakh ho Ladakh pulo Ladakh Siksidul angdeng pi kini angdeng so troksi clause B along pulo provided that until rules are made by the district or the regional council under this subparagraph, the rules made by the governor under subparagraph 6 of this paragraph shall have effect in respect of elections to the officers and staff of and the procedure and the conduct of business in each such council uladak ito lahelo nilitum APHLC atum munit atum bhan ka piluji pule la kaningje kali kapere ji aphanse kaningje angdeng pihini angdeng sotroxy clause B palong daketok do anke thala Governor Kaselam Arul ke lahelo la non ke ban inglo seta Arul akimi silam le tik ke la penle la daketo atengle election pedonangji today ke pu anke election la pensi pedonangji pulo ama ilitum Assam government ba itum governor ake hai ini tum fan election ka pedo ke la dak pen pedorong ya kadu ita chini lo la pen la ka prek bugayok ta chini lo la pen si pedo nahi pulo Assam government dum la pen pedorong panchayat pen la ke panchayat allo konar lo ma ke tok ke do la dak ho angding Ladakh bange section pulo section 14 yeah. section 14 pensi panchayat allo 1994 section 114 along sigetok do la state election commission ke panchayat aron pensi pinchong lo la pen panchayat aron pensi pinchong lo la pen la ta endet nang po la bangali la bang endet nang po la nei la da khode la da khode la bang Indian constitution la bang Indian constitution lo
Indian Constitution, State Election Commission के Article 243K पेन सलाम लो के पेन लपेन पंचायत अल्लो बंग के Section 114 पेन सलाम लो an ke kopilo mathat ke do thula hala article 243M along pulo la panchayat allo la bangsu panchayat allo ke 6 schedule arlo ke thang da ajak kong ave thang da ajak kong ave pulo te hala state election commission ta ajak kong avelu State Election Commission in Lapen se selam lo Lapen article 243K pen se selam lo anke article 243 ke cheng pada ki jut an TZ pujong andu dak TZ po andu la article dopik la panchayat alom mut ki pudam pithek lo te la ke part 9 pulo part 9 part sir ke along ke ladaki pula pohelo nothing in this part lamane part 9 lo part 9 of hansi pudam nothing in this part shall apply to the scheduled areas pusi pulo do ana yanda to chapter long ang piang ding so ki do anta isin nata schedule area ban kya kam aja pipelo aja ko avelo anke la aja ko avelo putang det lo le ko pusi hala state election commission ya aja ko do ilang State Election Commission ye la pensi ke silam chotana la si State Election Commission ke alangli Assam Plain District ke do anga ja kong dolo bhariar lenge thelo commissioner bhariar commissioner la schedule abordar nang kilut ahima nang kilut pen ke alangli ke munit jong lo alangli ke thanga ja kong ve lo alangli ke alangli ko manne saigati ki banga teng lo alangli ke ba ko manne rek hedila amikar rong amikar ateng orang ni aja kong thang na bele aja kong ka via bang le dc phan ko lo order ti un po ho jong si dc phan alang li la munit jong saigati ki jong bang thela ke doi chalo bang aja kong dc phan order pi un putela ke dc phan la State Election Commissioner van pupiten ma itung karbieri chu van purong si menuli karbieri chu ga aja ko do he lagi alang lige kopi si do la tanel itung ki putot kali lata thang ba be ki pudam thap kali la dag ye ke don te la dag la dag ki pu de la la 6 schedule election ron ka selam kaddo ka beke la regional council la pen existing tribal council yo hala anding pi throk along kali lo anding pi hini anding si throk along si pulo tribal council atu tamale hala habipin poto amei hedi hala tung aja kong du udah ke pudo hala tung aja kong itelo la election commissioner parke dak councilor loke councilor lo mane schedule area loke anke habe pin po aja kong du polite karbiri chu aja kong du muchot lote yo alam ke la ni tung pudak i la pen la dak angding pi throk angding pi hini angding so throk pensi election ron anta selam et nang ji pulo daki pu pipilo long pulo clause long composition of the district council allocation of seats seats ta command mar bhansi ko song si pinai ma lata dak itum lo ka selam ron ka selam hutsi itum si selam dat nai dak council long se la pen delimitation of territorial constituency ko an ma ge donang ji kep ma inkoi ma thom kep ma tharu ma ge donang ji la ta da council long di phu ma si selam ja nei talks do da ma kam velo arno dora hilit or jing raha she delhi da ra talks ke do dam raha da
constituency fliket nahi to pocket nahi to to hada ki pudam nahi akam belo la pen unda uni de Delhi da mote gumalo hala dake bang home minister man ni tum sido hala tum aja ko we dak sido la loke alang li tum aja ko we aja ko ni do dak EMCM tum si aja ko dole la si EMCM tum si dak si selam dak nahi pu la pen hala ka selam ho dak bulo qualification for voting at such elections preparation of electoral rolls lake sak dan ini yang putulang la council atum kai ta ko na si six schedule arong along bangso tum election thurong le pute la si non nali tum six schedule kitab do long de team kar ge lo council atum six schedule kitab alot kul pura angdeng pihini angdeng so tro along non sa than bom lo ha da ji puri lo tu angdeng so tro along C along clause C along itu qualification of voting komat si vote jok long poma lapen electoral roll ko puson si selam poma latadak si ateng men si claim nang po lapen qualification for being elected at such elections as members komat si members ceplang longima komat si MAC ceplang longima komat si MSC election contest dun arjab dun longima lata anding so at rock clause D along si ketok do lai ka selam ni ko na ma da council long lagi parliament along gali la penda ka assembly along gali dispute ke tam nahi akam ve Himanto Sharma chief minister raja ko hobe lagi prime minister raja ko hobe aja ko nge doge da CMEM tu la CMEM tu ba al ilitum aman ke do CM tu alang litum pupu ko na sige tok ke do lo ke tok ke amethan yung si tok te det ni tok bangga velu lagi lai alang li si tok nan pole alang li council long si meeting e dora la lo ka selam nan pole alang li si aja kong dolo alang li tum si aja kong dolo thang bi tungge karbia tungge ni ta ke pu CM ke chu EM ke chu bukai ta ke chu kam ga lidet ke mati kam ke claim ni kam bang si ke ke mati la hello ga si non nang chelang dun hur ta me a hok lo angdeng bi hini angdeng so tro sidulong la da ka longa pista 660 along anu along mang interpretation along mang lo anu along mang lo mang 660 along si nang litum lang nang pola pen 661 660 long 659 pen lo nang tu por hin nang por 65 page pharo throkra phokebra sirket pen porira pharo throkra Prokebra isi a page anang litum a par anang litum por hin la sixth schedule to the Constitution of India po long angenang litum tek long po ange ni litum ke than tap ka lijo po nang litum da chini po akhiro bilo sir se class sapen ke pathan ho ma ong tung atum ke la non council ke chari bom tung ga along amai long tame lam than po la APHLC tung ke half truth kai ta phan thor the bade pa beng hoi basi tu manai pu la si ra tum confusion ka be dia phan angdeng pi hini angdeng so trok along porhinon hadak A B C D E F G H ando haladak isi pen sinane tum chinipo la pen hala ke pache ton dama bangke la lo angdeng pi inkon tribal area pu tribal area hadak mesing sirsi la ka bang inglong khai tum si vote jok long choji inglong so tum si election thurong choji lapen voter list along anda election amane tribal area po ki pudama bangke la ke tribal atum adde India amunit atum adde person hadakta itum handa tribal atum adde India lusi tribal atum adde pula lagi akhiro pilosar nang liklar sa pengen panu pon non itum long to thulang akai sar sakri long phar PHLC long general secretary lo alani long dam to pipo la sila so putha nang li kopilo poji BJP jaseme non BJP government BJP arula tum sai se lo posi la tum si half truth ma itum si half truth lo la so putha nang li rat pon thani kha kali ile tum thailong bom ma didi ile tum CM da kai ta ningjelo PHLC tum ka
paragraph 2 sub paragraph 7 la so pothan po la ben ke paragraph 20 tribal area ko masih lan masih pajut ko ma didi hala article 163 164 bang ke than thu ai he than thei ku sini ke bar kaita jasi article 163 164 of the Indian constitution masih alang ke base ke anda 62 the constitution of India bele ke base angali ko matong ke than lina je 163 164 article pen enam de polodang te la non la ele tum ke than mo pot ke lage chok chi puse ke than am sita lang dam lo polodang te hala article 163 lake ele tum 62 area phani pinedam gali mati lage article 163 lake hala 62 area pen angtan gitu akapre ka state fancy lage ke base da kali Assam sita hai sita 62 area kali hala plain district ka tumha lahai mase ke base mati lapen ke 164 lage article 164 lage 62 to the constitution of India में लगे चेक तो मचे तंती लगे कचरा बावे रसी को मत से सीएम फन के थान रा कपा फोलामा ला बंग सीएम बंग आपके हाई सीएम तुलनाम रंग हांग बंग ला बंग चिरी सरात नहीं ला क्या ला फन के थान कपा फोला लगे क्योला आर्बोरिटम along seminar dulu hala sorta la Bijoy Hansaria pulo hala Kuman majong ho Elvin Teron ne manlo ne pudun lo je 163 article 163 along Sunday pu hala Bijoy Hansaria pulo India constitution alam hai pu alam li pu de India constitution alam hai taha da ke ki India constitution alam le ki leader mati 62 lam le ki mati 62 ka kapre constitution pu dang det lo non ana plak the non ana chini na lang plak technology la asi chini nahi lage ile tum tribal area phan ke extras ile tum phan ke constitution mas nang pidalo kala la so tengle na le tum chari chalo pulo mati kali pulo ne what is the use of making the 62 constitution of India jo se ile tum ke dah ile tum ke do tum se den tum te ko indum te pulo den government tum nangi salam pila salam pinalo lage kala lapen da ka chini nai ma ke la helo ke nang sot nai ke India constitution lang chonama 62 lang le de lata chok che 62 lang chonama India constitution lang le de lata chok che la si hini si tum pursi paching ba nahi la pen India la constitution long ni likai da puar lo pinana na pada bang tum ki ani do for example mon he si tum panchayat la ma chi thana ga di sar panchayat bang 62 long ke ani lu itum phan ke nang ne lu la ke la so ko si pinana na son ke 62 long ga bi kinan ne son ke itum nang ne lo ke Indian constitution long ta la lo la si hini ni da pur nahi la lo te tum clar dak men long part 9 along day la part 9 India constitution part 9 243 pen pu he lo pick ho de ko an ne ke liye 243 243 ZQ 243 ZT an 243 ZT 243 pen 243 ZT an to ke itum constitute itum schedule area ka kam ave lo lage dak lo lage kalang akero pilo sar nali klar thumo chole pathan ki rada pan ke than pot akero pilo athema rada tum chini rangji lapen ratum ka chini ke nang so di lasinona akero pilo jias ban non da pinang itum long do rajan timung alangli APHLC lo nona mat treasurer ar pusi deng bom lasi alangli phan ne ke pathan gang tum ke lahen lo tuliram rong hang atu de jasime tim kar byang lo tum lo itum phan half truth lapen election ke kidam tang ele non re election le lake kopulo ko lapen tuliram rong hang siga ning jado kidam tang hut etum ele hala voting machine se ke voting machine ke an ke ake sar jail ka tha masi blame lo alangli lake bluetooth pen transfer me kusi pu and then no na bange meeting do sar me se hang lo no na bange ke dam tang election na bange hala ballot paper se ke la se ballot paper en dera bidame APHLC tum chipa en der si ako BJP an se ke blame pu la se hata ke lake kopia posi BJP tum ke chipa hai lo bolo dang te regime la se la sobura na li thane tha rajentimu choro lo ado we especially west kar byang lo la tum chini nahi lage Fransi ba ke mohet ili tum je tham malam ni ning to tuliram lo hang ake hai APHLC tum nang thana re po tum si floplut po ba matha thera edet ke messenger panadi council pen organize the ra
सिख सिदुल अलाम के पठान जे फान है नांगांग तमे ने तुम सार जाएगा थार फान गलिमा alang litum ta thanda mele ako lang ni tumne tame than tame nang hang nang ni di tu ako ne han he de cho ala tu nang khanang tumne than organize noi ke the ka tum han de helu oi kalima Kalang. akhir ada clear alam chini ko lai silo ni lagi pukang tu ini ni lagi pukang tu mam penang ni nangkar jolam the rigging election rigging karbiang lo arap tum chini nangji lapen ko puso si BJP tum kecepa hai mala bidikan lim bangke rat tum chini vek ni kali te laso katora bang momo da tu bomi hala tabang ko ni isi alam bang half truth kolam itum ka chini namam ala lagi ninja te ben bolote adha na bang ke aho alam than lo adha ke than thelang kolam adidi hala aho alam ke than ko pipilo ni APSLC tumge la paragraph 2 sub paragraph 7 na bang ka high court pen order one de lo hala ka aho ke di kali ba hala alang lo aho ka posti high court ai to man order na pidalo mati ande ke claim leke alam ni cholo di lage nang li deng vek nang ni lage khelom do lape aho khe kwa ba ke kolo lo so bangsi aho khe ma hala bang pa ako nang pachini thuno ake ni le tum nang tham thu pe mepo nang arjudun ding no ni no so no he ho an ke nang ni nang arjudun pe me no kala aho khe lam ma kolo lo ma la so bang nang tham thu lo bote nang tham thu pe mepo ini tu masara dulu la hello la pen alang ni mo pen apuna arju thulo hala bluetooth pe ni hala ke kopene EVM ke chokchi kolam salang ni gining je mati apo sinong ke ballot paper nahi bolo ballot paper na alang ni tum chepe hai thek kolam lo gedi don ke ni tum aphan se ako akoi ke wan ku ake hai tu ni rom ha la ke ni tum akoi ke wan nang kogi athe ma are nge so doi bat tu lo nang ni homosti lo ni tum muni tu office में के काय के फेंग के जो lek nang panyar pi la puson nge tum nge la pu chivida ne kalima alang apu tha to nang ni ke CM thula la pulo de la ke pirthe na amuni tum ta chini bola ke gunda kam se claim rong lo po ba kalima gunda CM je plan dat lo oi rasi la sona ora ke no bangke itum donang ni lage non itum mana blame wan lo non ballot paper pe na chipai are nang li ke chong hulak tan le nang li muni ra tum si vote pa jok long le tang le so man ko voice record na tu yo kala di kacing kia voice record na long pe me a video na do ku pisa da ka cheplang ma ku song si ka cheplang ma la hai am do ante la ke akim mia kam lang ma kali ke mati di lage alang la si la intir jerpen chedan polote la BJP tanya par efraji hok pe na lamangi la bela ke solando rata na ke chini pe me APSLC fan ke berbor i go bangke non chini pe me lagi hala ko pulama adim ko pumiyong hala so constituency bitung bodi bitung reng thama chot kalilo lagi singhason ma taklem lo la tu dum bajong taklem lo along tin taklem lo lagi hamren taklem lo lagi along tin taklem lo la son la bang jok dam dia ko la tum BJP tum jok det la son ke lagi claim pick lo kan te lagi kala la sona ot ke henu ke dunar ni kolam le kalima ako la Bluetooth pen bukan lagi neli le kan ni alam tali paper ham lo ke Delhi pen kapet klan akago salong sido lagi outlook magazine salong sido lagi no matan nanji te nili tu kopi selam uji la tu ke do fotokopi selam uji la tu ke nangi te rat tu nam hang tame no mat itu malong ave hala Vikram Hanse long sido la so kopi lasi ethelam terus sango lasi no duhu a vote ke jo कहनी la town committee election no MP election no banon re-election no ko kusami rara tunda chere tu bangamen yo si ke jo lo polo te tu ke case pa bono kalima section 171 IPC pe tum pe bondet pola ako la re-election do un e puge puhedi do un lo lage aja tum pulo ni tum re-election APSLC re-election nangi pulo seta
memorandum pipe boleh di. Ki pipe theke non ma ki pipe ni tum urgent pu matha the de theke ni tum case claim lo. High court lo si case do non anta. La po si ni tum claim de de. Aku ni tum pinang ji la ke. Na pinang ji po ni formality abisar pinang ji po governor lo pi. Seda la ke high court lo already a case do. Atumi inquiry hor ni thur lo. Seda chief justice Aki milang alang likang ni paprangcing lah lamat si study nang kok ji mo bang punang kok lo he mo agos pai ciklo koi rapier ni si thur thuji pu la na election do bo ke pudam athe ke la dakhal athe man ni litu mo pen la jethan lo mo ke chengsi si sikhidu laso rule clankletik ke laso appointment claim bom nan po election ta pulo non e ponchayat allo pen pe dorong lo la sini tum pulo lage ponchayat allo pen ke election pe do long li lage kertang lage arona vi hala da 243 m long ke tok du poni tum pu bom lo town ponchayat allo long ta section 1 clause 2 long si ke tok du lage ponchayat allo pen ke election pe do un e pu ke la sini tum case claim lo ni rum case hai dia lo te re-election ye do week bukan do week ake hedi la non la re-election do no plo hedi non congress tum na pu dun le hedi re-election ne ko pusi ke un la pole tham jir le o kalang lo te na tum re-election do no te na tum congress tum thur de lo ma pole hedi election ye na thur dun pu election jo se na thur dun pu te na tum na pu dun no re-election si ko puni ke ka pe do thu ya kam ma lang ra tum te बीजेपी तुम विंग सा तुम मुखा है माने कपरे का पार्टी बीजेपी तो विंग साइड लो मते काचे पार्जन से कपरे का पार्टी को चलो तुम कुदो न बांके एपीएचएल से तुम इलेक्शन चौक से बुदा पु को ठुठे है बुझाए पु मते अच्छा एते एपीएचएल से तुम ठुठे रख ponte बीजेपी वाला कांग्रेस एसएससी तुम ठुठी ponte एते तुम एपीएचएल से तुम तांते ला हाला तुम से पोट जॉब लाना मानते नि तुम एपीएचएल से तुम क्या इलेक्शन ठुठे पले पुकाली मुठे ला पंचायत रोना तेंग पेन ला दाक इलेक्शन में पादो उन पादो लोंग ले वालाम से तुमगे पूछो ला पेन ला के चौक छे पोजोने से तुमगे केस तक की पिलो के हाई कोर्ट लो तो ला से केरो पिलो तिमोंग संघो लो पेन रोफार संघो बता ला सी तुम दा लो तेंग पेन लीगल तेंग पेन तुम का चीनी के को पिलो illegal is illegal लो लगे चौक चलो ते चौक चलो रोना वेट आवेलो उनीलो बेले तुम का चीनी ना के कॉन्स्टिट्यूशन आतेंग पेन के नांगली Keng dia pen ke claim oni hormu ke arep pele claim ta unke lo do hala constitution lo ngetok do lagi. Athema non ke arep pen si ke claim lo ke di constitution lo ngetok ke tok dak lo unke lo ke. Sida me Assam government lo ke arep pen si ke claim lo ke. Arep pen ke claim lo non ko ta tum inside bom lo. La non che pu ke la ke tok lang dak lo ke. Non edi ili tum la re-election nahi pro ke di. Che na ju tum dokko lo po di. La congress tum na chon thrui. Nan thur duni pu ke. Gali, nantur duni pula se, nantur jong se nantur duni pula te nanti talu note. Gali ma, chok chip puning jeno. Ale Congress tunda la constitution men schedule ke porhi mile. Ade lage constitution ke lage BJP non APSLC non ASDC non Congress non ta laso constitution se antu. Agak kali lo lage la nan bola le tunda. Congress te meja na parti te non na je porhi rep no. Lage. Lalu. Aku lagi ni tum namri putanang pudunde. Nam ta nam unlo. Porhi ri putanang pudunde porhi non beri pulu. Malah ai aku ili tumge che than ping loti. An so se ki klaria phanta hala Indian constitution langra angdeng pi kre sirkep angdeng so isi di nalonga tokloti hodata labang so provision ki pipon koke article 191b i ki pipon koke la 6 schedule along angdeng pi in koi doko la pen 6 schedule doko oposi data ki jokon lo lama ke kalang ko bisi ko thek lo am pare than bon ke ko thek pate ke ko se kang tum tilo lage माने itu me PHLC along ke doa member samuri tumle la so question card jugali itu amuri to ke clear nota na clear unde kala itu me PHLC la constitution alam ka thanong na ka chini dunde na ka chini dun ka tum te tu akit ta ka chinam ni ato me de la son dum complain ni kali har ka chini ne tu la sili tu choning riloti BJP dum da kita ponra thanwaret non hai
non ke Kung maksi kan ribu naik pudun poma. Master ke jeplang ne jok ta jeplang ribu pi lagi. Ke thana kam ke lagi misiana kam. lage la pen Indian constitution में से provision भी करो के freedom of speech बोलो han na marano rong Ke lo ka than kapacini pula te ame kang pulo mati. Kala. Pasi lok het ke pisian ning karong turong lang ma. kala Ame kang pu ke jok ta ning aning hang nang i kar bia tu ing long arat tum pan ke. Itum yong si jakong ke sepe doi pula te. Athema kacini ke jakong pudang det lo mati. kala Pacini waret non he. लाल तो केरो पिलो सर तुम आंसर से बैंक थम पैनलिस्ट में ता निंगे तुम इसी पे निसी तुम दामलो क्लियर होलो तासी बीजेपी तुम ता कांग्रेस तुम ता लापेना कपरे तुम ता नॉन मांगे कॉन्स्टिट्यूशन कान चाबा केनांग सो हम बाकला पुनाई बॉब दुनरे लोपलो ने ना होगा लिले लासी नॉन अबांग दामु पिलो ना नंबर हिनिया बांग ला हेलो इतुम नॉन इंडिया प्रेसिडेंट अकिमिंग वायलो रामनाथ कोविंद पेन अभी नॉन प्रेजेंट किदो alang li ke swar lo pensi alang li phani wai polo alang li men ke ake hai bi Drupadi Murmu lasi non itu man da ka chingi dam na ya bang ke phong ni podi non pen Phong ke dam tang da Ramnath Kovind ta me lata Sidul Kas Munir akhai phasing wai polo Tribal hatak le. tribal la teng no la la pen non het jong sa me akimi la Soarlopen keman pon abang ki lage Drupadi Murmu tame lata scheduled tribe lasi ahok lo India a president keman tu long pop ke lage iswan ben ke e bahata ke me mulai tu pun update na man thek lo hormu lapen lage constitutional head lo labang so India ke cari ji aphan aron alo kangchap aki mi ko pi se aron ki pincong ma halabang so along chok ma chok chema halabang so rida ki pidun dia bang constitutional an ka hem pulo olake lasi ladak ben anon arsik jit alam dolang lasi la kachini je paneli nona ka sa jai ka tharman se apor pilo kopi apon si tum tribe tuman kang bai poma la RSS lo jasemet ke chi RSS tum pitu joy alam lasi nang le pan ki pathan Nili la ke cengsi ke ilitum APHLC pen ilitum bihek seta bang presiden ke tepik hai itum bihek seta presiden ake hai pi afan ilitum congratulation pilo la penitum ningarong lo la Drupadi Murmu ake hai pi afan ilitum congratulation lo ningarong ki pil ningarong dun lo santhal atum apengen ilita kamklem rapetiti lo Kokrajhar ke do hota lapen ke Sonitpur ke do hota alang litum duk pikpak dake santala tum an ke Assam ke ilitum areng ki ikatu tea garden along sa abagan along sa arwo ke via council jasemet ke claim alang litum ke seta puan ki duk atum apan seta halatum ang bong India kang tui nei apos kang tui nei ang hoi along alang li ke dulong kang nilong karjap long lake etan alam lake besen alam itum dan ningarong la muthe ne tum kama thadam det abang ke la hello ji kaita areng akur kang tui pu che krong atum ang bong pundam nan kok lo akur kang tui kang dei alam le dam lo te Hindu tumang bong silai ke do Hindu putala kata karbia Hindu tumbang ali lata inglo swa Hindu tumbang ali inglo swa Hindu tunggel ka kur kang dei sai sel hala bangang no ke ini tunggel Shudra puang bong sidolo itum ing tia tum ta kur kang tu ya hala Hindu je plang ondel te itum ta Shudra la sini li po panamata Shudra si pincong der lo Hindu je plang ahut la si hala bang la son ka prek lo etala langdam tha aprang ta ko Ramnath Kovind ta akur kang dei bang la penon ta akur kang dei bang Shudra munit arlo so pansi aku pa presiden pincong tu lo manghu me me akur kang tu ya tum ko prisi akur kang dei tum pan presiden ingwai le thot lo an ke langdam nang ye bang ke hala Assamese pen la non India ni potro ang bong BSN ka Geo lo Geo News
mobile phone along nang kini je hadak Assamese pensi kipu Dr. B.R. Ambedkar kan ninje alam ajar ding pik lo alang li kan ninje alang li kipu lah hello Dr. B.R. Ambedkar ke hala maksud ke lason no lason je pelangi BJP trong bang si son je pelangi pu mata te der pojo amase alang li pula je mo arnisi netum tribal atum shudra tu akur kang dei ne atum ang bong pen arlo so bang Rastropati mane presiden kace plan arni pen ke reservation law ke pavedet tamilu tu pavedet nang po wala rage po la hello alam mangke amma lasi non BJP atum ke RSS atum ke Bongo Sena atum RSS Bongo Sena BJP atum tu ke la reservation law ke pavedet nanji po atum lo hala Mondol Commission hutalo ajar dingo Mondol Commission bulote non akaya usomari somaro karjan ke chini tu tedaji ningkaning ko ya prang alam la bangke hala so alam talo non talo je alam litum pulo RSS tum ke STSC Mordabat pu badi pu pivir nang STSC apan pivir dat ni angge itu mah council ta ST oposi council kaman ibodi autonomous council la pen fifth schedule la non Draupadi Murmu atu ke fifth schedule la tumlo la tu Jharkhand Ranchi la pen ke Madhya Pradesh tadu Chhattisgarh tadu la pen Andhra Pradesh tadu la fifth schedule ke lata reservation la ante BJP tu ni reservation pavedet nang ipu sikipu. Setahap po bang ke Dr. Ambedkar ke pulo je mo tribal scheduled tribe atum scheduled caste atum bang arlo so bang presiden mandat lo te hala bang sor ni pen ke reservation laws 5th schedule 6th schedule ta pavedet nang po pu body ki pu la hello alam bang gamat ada meme ante non BJP atum la batai hini ta tribal atum akur kang de tum phan presiden peman lethot ke abinong ke arloso bang ka peman arloso ba hala Ambedkar ipu arloso pengamati di amat arloso presiden pencong de anke non BJP atum ki puji abang ke jo netum tribal do man pu aning thur tang lo latum ke arlu pik lo non te netum ma parso si kang tuilo non ben ke reservation pavedet anak pusi non BJP tu Ambedkar ta pulo ke pusi pupo la puya la Ambedkar ta pulo ke puji apansi la non Draupadi Murmu apan ke presiden ka pincong pu alam ke klan ke la dah hello masih la non mana lah Highland ke arsik pik memang lah lah homo pulo ke constitution ke sini ni tum hala haya national party no don ke buji je non ta hai tham la ben isi ma tha di jo itu ma tribe atuma mo manta jo alo so chiman no mesen no thekse lo posi pinang to ke ma isi ka phere me bang ke ini tum hala Ramayana la kan Mahabharata la hai hum lang lo ke di hala Ekalavya atumo hai la school don college no chini Ekalavya la ke inut adivasi mude habira long sigi do mulen matila thaya theko made di seta akhira phanga guru dakshana hang dalo ari chimun thum pelo mate ari chimun thum pelo ka pi bangela bangke une dalo kente hai ka ke la ari chimun la pantang long nei seta pila thum pelo pi bangke la pu ke apno dalo mate la si la soja kong kapawi phantai isi ke la son la tu isi hidden policy doma buda kalang lage niliama thala masor teleri mas bhaja to alam mane non ta tribal atumang bong si tribal atum phan NC tribal atum reservation pavedet nang ki la se hala Ekalavya tumo na le tum net long tamne non la educated tum sa lo por la pen kitab la da la so history na tum pori lo kalang la ge na le tum la so line teng lang lo pulo tang te non teng la ge chekok la si siban lang namlo te hala tribe atum ta aning rong lo la pen iltuman ta aning rong lo setame amet thang khai phan ki pavir ja phan ke amet thang khai ang bong sing wai de ti kalang ses ma bidikang lim lo la kalang dada karbiare ses kali hala ke che tumare ses ba kalang kur kang tui tumba chekrong atumba brahmin bamun tu aje krong tu ba la si pir he ke hedi ma thaun e che plang e
asona mungsi ke klem latung ke arsik pik la si itum lam arona tang ma itum chethan pik nahi to akero pilosar nangli klar dakpen rada pan ke than lapen karbi anglong alat ensil lapen karbi anglong atto anu karbi anglong ban angtano ajan ostami nona por ke karbi lapen inglong akhe aso anabang ke itum epeng doi pan situm bor ipon ako akero pilosar nangli klar dakpen bathan pon la sia por dolo por nilinon isi alam the arjubensi pijude poningi atok so bangke lasi BJP jasemer alidar satum sai se lo timkar biang long men chenglok MP MLA MSc EM tumana tuya lo posi nona bangke konasi ke bege chetu hurjok long le lo palam thitame hanelu angdeng pihini angdeng so trok long mo nale tum apor me sen pulatang de hemalong da chok lapen mobile phone long achok nale tum lain no lapen angdeng pihini angdeng so trok pen itum ajak kong ke wanang dia bangke hala tribal along ripu karbi anglong NC Hill lapen bodolen boda abox ipidolo hala tribal area palo lasi paragraph 20 pensi bang popot tribal along ripu nampin government pensi constitution pensi tumam hanang tik pidalo pongte kachini nai bang dak lo akenang sot nai ke pia posi bihari along ripu pidalo piposi bengali along ripu pidalo ada tribal area putok rong lada kan lo kachini dam nai bang lapen nomor ke thom mangala hello kai tai tum han half truth nangli tum si half truth ma APHL si tum si half truth lo lata question har juna ko konon mange nangli tum constitution pen ke pon pen rada khan ke than ke pinyariya na thenglong le la awe de purpo khali 163 164 Indian constitution of article ko pan dolo nangli tum la chini machi ni ma tuliram ro ma pani arjing ting nona bangke kalilo nilita hok na ma PC 163 are awe delo mahala Elvin Teron ke hai phanta mane pachini nang kok le alang li ke ilitum ke six schedule al lo amoni six schedule hello ituma constitution lo ante six schedule al lo amoni le la India constitution phan pu damrong jong damrong ke tipi pot lo itung kache jong nangi ke six schedule al lo bande che jong nangi hala Ladakh India Constitution ng 163 pulote itung kache jong dam nangi ke six schedule long ke 20 BB polong si che jong dam nangi dak 20 BB abatai ta ningji ulo he ho ilitum ki ho di setala kachini ninje ota maso ratun ke ninje bom bola a student no si lang le bade la ke bom kalang lo Ladakh BB polong do mati ho chelang si chelang le de hala purchit 163 agola non anda paragraph 2 subparagraph 6 anda pur pelang bon to puzga chini ke derma 20 BB polong ki ho B polide 20 BB po ape che apar hai 681 Harut trok nerkebra isi ape chalo 20 BB exercise of discretionary powers by the governor in the discharge of his function bujo lake dagle 16 India constitution le 163 assembly alam la pen parliament alam le langdam le alam jong si chingkidami pulote 163 si langdam nang po India constitution la pen il tum da council arlo council alam si chingki pulote 6 schedule along anding pi in koi BB polong si tok dang po dak la po hello yo after consulting the council of ministers and if he thinks it necessary the district council or regional council concerned take such action as he considers necessary in his discretion. Governor a discretion. Discretion mane governor aning ke hangli. Chief minister punangi po alam bang kali lagi. Ang kaya nung 163 lang ang chot po, 164 lang ang chot po, lagi lang lider mati yo. Aku kilang nam niya kam da vete ke 163 ke. Kasi la hello ka mahuhu. Ase half truth ka lang tulu. half truth kali full truth budang lo tamage half kali lo full truth lo athema kilang na ya di mangalang nam de hala kilang nang niya di mangalang nam dong lai lo ka chok chi ki ala ma ke athe article 19 hai ke important ke di lagi de la silang nei Indian constitution hala banga son ka prek lo article 19 ne bangela ke
six schedule arlo ke la aja kong vi bhadak tok ti la bang ke la article la panchayat alam pulate panchayat alam nang le rok lote part 9 pa alam sila nei part 9 ke tu malong aja kong vi la helo ke lead ke lang dam nai kalang akero pilo sir itum klar thumu chot pen 20 b along si pulo governor discretion ateng pen and if he thinks fit to talk to that la si rara tu mako question aju thulo bjp tu governor jong si kimatha choklo ba chokpo pu la poson aphidyata me claim to thiriat pone ko pula are constitution long ki do ta hormu ke ko pusi governor da claim kudat mati claim week ko mati lage aputhata high claim pusi high ko pusi high kan lang ke council kasari ada claim nang pu claim lu te governor ke nang se donun vek pu aku la salam ke chu heta arni sieta ni ninge lo chu dak arboretum along Vijay Hansaria ta ninge vek lo jongsi nang tum governor kroi credit ante nang tum pia polo prince supreme court along dam de pusi ki pulo pia pot high court long dam de pusi ki pulo na noni tum council tuliram long hang tum high court dam lo ma governor ability ke kroi krepo tam da aku la ta ko putulan de nang tum kon autonomous council 6 schedule autonomous council kep do la kep pen nang tum chelang pom pen pia pot kam klen ke je pusi itum han arni si la Vijay Hansaria ta kan ninge te kan tang lo mati la pia pot claim ke je la pen la 163 ke council of ministers pusi ada ke putio CMEM po phali pudamali council of ministers of the state bio state arlo alam lake council along ka bangke lake 60 arlo alam kali 163 ke la hello ko ang siningin na lang ali alam ma ke hala CM ke hai tum hanse di komane ke than ka phola lu la si la ke than phola to man chin nep nai normal ni pasane ko mat lo mala advice hai advice thap na semua tu o matu lo panghu pamanghu la tulirang rong hang pan di je alang lita manghu dun ing tung de nanji non ke itu ke thelo ma teng ke alang lita manghu dun ing tung mare na son na lo pe lo ke than le se kro re lo ana ke than da la tokso ke nang lang dun bom lo ti bom yang dang se than ni ya blend long ne alang lita chini o lo te ni tung ke ninga rong ko ti alang lo akhiro pilo sar klar da pen ke than to por la pen non apor lo ko sini li si alam the defense abang so chi pure pe jo de po la si non bang ke ang tonalam than lab lo akinang sot alam thian bang ke sar pen ale tum pen kado be tum che than lab lo la si non ni li ka jugang tung bang kalan lo 6 schedule ke mate labang so constitution ke council ong ki bi ke decoration phan gali man thu ga jomori phan gali la si la so putha aprang sinili sarkri rong phara phansi nili pe than pola so pi rajan timung la pen ki pajut conclusion bang ke akha sar jaiga thanong sima asinale pansa por bilona non ta decoration gali la te bulong bat ko ali so single te bulong bat kok jale no le patula mati ara phan ro ne nai le lana tangka ti ong ke flyover ka salam phan motel 60 dol kitam nam du bama anu ya do te na phan ke ona nahi ke pulo te theke pulo ke do eta ta nono bang ke rada phan pachini tung te allan tung ta chini tung te la helo nono mai ke chon de la senon ke kalili kala anu ke hala non lom ke than tu bang 18 years no pulo de vote jok thulong maja lada ke parok vote jok long le pala ma ke ko pas ni hala Indian constitution no hala ke equal protection of law la pen equality before law article 4 la plug on tek jo ni si ulta ka do than ta than tu lo la helo ke chon de ta no la soni Indian constitution la pen 60 ta ke lang mo ta chap lo te di ini ta lang pon lang pon pa mi la da non rajan timo los dampo 6 schedule made la bangso a constitution ke decoration of han gali tibulo council of tibulo bat ko han gali secretary pen cheng lo ang ton EMCF MSC tuman ta lo apen manthu cho bori hormu gali la itu maja ko cici ni ba me nei rajan timo nali 1 minute apor pilong nali bhat aholam lo lage non ke tibulo lo bat ko tot kali pathulut lo alang le tum ke papuk lam lo kalima non la 60 la te men ka me claim play posino na sakurita ba su kan pe gere lo ke la si non la puson jong si claim bom lang pulo te heli la ke karbiang long ke hala Indian army dum na puson na si vir tanglo pe di la ke vir erlo non la si
ko mata bang pusi ke pawir lo putih lagi non ki cari bom atum si momu kurki molong da dokohi lagi Kalang. lasi lasu bang ke alang litum la siksidul celangra di siksidul celangra la pen hala sia make haya pan mo pen da itum next oy nang nagle ko mat abang pusi la ke than ka pere dun ma hala bang pan sia make haya bang che hang si che lang tha ko nang ne panang paning ji por da lu pe di thang ba me ni soi tap na ra lu pe che thang sa ra ni la Rau sing ton jolo. Ton jolo Siya ni. pa. Kumane advice ipidong kaya bidisa. Kumane tam ka tulong nang mo. Rau sane siya. jin so tu me me lo non ba ke la pu ba ke thap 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 tu pre ni sia ma phanda kalima Kalang. pare tap pare pru pen paning je thabre ri la alang ni ta che lam pe me tu hala advisor ko ke kro ba hai Oi. la sik sidul cipuri pe metu la si la tibul lo ke pen pat suluja karbar kali lagi sik sidul ke pare ra ko son pen si non itu madera long ke la ana homoy salo ke chia so tum army van nan ke ba tren ben nan ki sun nan li mek che char dun ma nan li ajo baji ke he maru si dusi tv langi asia ru maru do ji buke tren ke ban kona na ha jare lang sun ningkan krehini yo se da to ben bot chok long bom pulote latung ke bang chana chojo pene han chojo pene football long do pasu pasa nane bhara hem do po ningkan krehini play lo potela ha ke chike beto dag jo se bonang jo long bom potela ke ningkan captain ang ne lagi no kar biang long tu itum jipu long le dat pu lagi la se lage chelang tha Lasi non kipadulo ki jutsi ke sa pan jusi pe juda po sik schedule ke lake decoration pan kali menthu ke chobori pan kali lake ili tu malong ri ki chipa jogja phano khe kang tur ponjia phano ke phe kere tum ke mani jia phano lapen kipadu si ke lahelo non constitution ka chelang li pen a jok MOS along long ri cap che jor de number 1 Allah pen do tulang election ki pat do aron lata council pen angdeng pihini angdeng sotroksi pen si pen donai follow lata ke thek pen jot state election commission phan aja kong chiga dai det non ka phere me nai ke la sonia do sa la sinali phan alabang so alam bang ke pathani phan chuni lo pima dip jo alam kar biang long arat atok anotum da chini la nang jilan lo La pen la non ke cheng sia ko kaning ye kang tung dei. La ke India constitution lo la ke ha dukan bethe dalong. Long, kalang. Ko anak ke the akita. Dukan bethe dalong la box to long pulote la ke long etpo. Nang linam nang ning hang alik da nam lo. Akit the da do apak ta kar that do akang ar ta do. Nang etum nam bok da do la ke la dorkhasto pira nam nang ni poisa le dolote nam long lo lage dei an ke itum lang ha council long la rule 1951 a rule lo la pen code lo volume 1 la ke dorkhasto PC council lo sin nam nang ni ko po nam le lo le kita ke nam ye phan dorkhasto cho pinangi pu pir the ko nasi ke do so therak tu me alam non malong tu ke dorkhasto pinang nelo sita la so kita kopia posi hala bookstore long bethe ka pe jor hai hede council tu non anta kapachini kam tum te apodobo Kalang lo. kar bia tum chini de na in lo ra tum chini de na po kapachini kam tum te posi papi jor hai hede bo Kalang. jor lo te council phanda ali long yilang allah long yilang gente la alang litum non ke nang litum dorkhasto pinang ne lo non ke hala kopia building bang majong ho la council hall adung bang chief CM ang ding la pen hala council hall adak isya building do hadak nang litum nam tami akilir la sonda do la pen hala bab rong akilir bang la sonda do asamis tu pa hiujia akalar labang akalar kita akan bangda kang tang kali nang litung jok ta nam tami non ke apran ke nam long li seta la neli ke pugang tu bang ke kopia pasti dukan bethe papi jor long le de jor papi jor ro ning de constitution ning hok ta jor long kopia po lo la papi jor long le de
lante rat atum pan kapacini kantung te apa se komat delone latara kaperedon constitution ke puta constitution ke patu nangi puta kaninggi atum dadu ko si constitution le patu na lama lage lo por his student atum an jok talo lawyer atum talo jok talo laka hem chibi pelo perkege itum India dange itum karbiang lo ada lo chibi hai hege kajibi keke nasi labangke ilitum kadoweta chini pen nai nang litum rat atum anta nam tamne lage muthe karmi inglongara kopia polone council dum ador papisto re 425 abang akan that pinchong cedera ador pekom hekpen namda jorte ka son temisen de landam tha la darabangke la bangke pharoke thomra inkoira phove la India constitution bangke itumke la rule 1951 rule si pharo flira inkoira pho la bang ador ke sotu kopia pola sol ke vi la ke rong asotum kapinam un edde dia akaida lande asi ador pe kom nangi pen rong asotum anda papinam ni la helo ni li puang tungke non ke la piniamat kani rantung ke la pen ke ini tungke opos lo je election thur thete CM man un EM man un minister MP MAC taman un sita bang akhaya tu bangke mohon to bangke bang akhai ke election thur the pinta EM long tu ke joy mukod mohon to kupula lage ni tunge opos lo lage ni tung kroi kri lage lapen la chota kali hala Pawan Kumar Rai Ojit Kumar De alang litum ke sidul tribe kali Sikh tribal area pa along pa sabta cheton dunde hala tum ka kapitur long abangke kape hai long abangke ni tum kroi kri la pen MBC puta hok nang ni la ton pha hok nang ni ne litum ke mung ni tum ka hai thu nang dun kok na pilut dun long le da ji pusi ni ke ka si sik mo yong si ni tu APHC tum hai der hala tum lapula ben nang ludun chok de anung nang pen nang ludun chok de di la nang piludun long le de pusi di tumata athema aro tribal council long le hala tum polona ludun po la sila dalo ya sanili hala question ma sabso di wacce na lo hedame non council atum bono non kijabo matum constitution ka chelang le pe na jok long recap dam jilo la pen simang ke la no la state election commission ma jakong teo da hini lo la pen hala 2.9 DC banja jakong kachai non ke thin nai ke la ke thom ma jakong ka chewat la hello ke thin nai lo de 2.9 no bang ke la ke council administration masi non DC along dam joi po DC boleh te la ke chief minister boleh te Assam state si solai non CMEM tu ke ini si totrong na ji la non alang litum aphanta non ne litum le power long dun de jakong long de sita alang litum long sita jakong dunan ji pusi ne litum gen ni ha APHLC pen ke yong si alang litum a hok pen election hai lote o se non bange a hok pen election ke hai gali la posi non ke pinie ding ha jak lo lagi la pe alang litum phan non ke tewar link ta unpo alang litum 2.9 na teng benge Assam government phan council la che hodai den po la pen ke election bang 2.3 pen ke je hodai et lo la bang 2.3 bang election por bangali la bang ke la long recap bang je hodai je ma tha tribal area polo gadi tribal area pun long recap ke tribal ka leader ji ande lage itum karbiang long mesti than pet pu ke lage ko mesti karbiang long mage je than ke pu bom ne ke melang lage ko tuli ram ro hangi pu ke lason lo rong hang na thulong lo teron na thulong lo timung na thulong lo ingki na thulong lo pura lam le laso 2.3 ka chinging ngelu la ke da kana nuk silong ne lo padang ne le ko silong recap ke open for all bu ke rong hang timung ke thulong la ke parok thulong lo pusi parok ka thulong lo pusala hi pu ji parok pulo te lage boru ko sari dimasa ko sari to maje pu hala tumbang thulong ni mene ke che tumbang thulong le da ji ke che mal non bang thulong bu ke thulong lo lage kachini ne pono ko si thulong lo itu nyong si India constitution assembly lo parliament lo ko ne thulong ni la te
ki thulong lia posi thulong li posi MP ta tribal phandan reserve det tang det lo mati SD oh SD pura schedule posi la MP ka reserve tang det lo ke aku MLE ta CS inghoi phota inghoi plita inghoi polo sa tribal to mase ke reserve pi det ke la schedule por lo ke la pute MLE tumda MLE ta bang phan papi thur ba tamil le la pule ke pupulo tante kalang si schedule yung sinang tum kroy krek tante kalang da ka chini ni lo la pen na ki padu si ke lan lo pinut bani nagar judun do yo alai lamja sat polam lai ang tong ki lam na si pini abinong ke hearing do lo amasi hala case diary pudo police atum lo IO pulo investigation officer labang solam ki doko pulo tante ko puson si labang solam ki phoma lapen kopi pima hala statement ka record pulo tum pui ki pudami bangke a statement mane nang doma be mahola sohut la police atum ka record do la so a diary bangke pini high court atum hang loss dame la investigation officer kar juo bang ko bang live and death hem che dam jui pusiku ase pini bangke case diary lo long na delo next ke bang jila ngasi klo tarik cap malom si hearing do thupo nona mara bangke la sila pasi pachini thek chalo la se tarik cap arni kang samsi aja dalam tak ladak na ju thulong po lalu la si pineng we talk show on 62 to the Constitution of India and Autonomous State pineng we ingdeng paroi ra trokner ke bra hini lo ala bangso talk sulong nang chitong do na ke ai sarjai ka thar arajan timung apen sarkri rong phanang le tum bang ke thom pandamya kero pipar piglo la dagalam men ale tum raba phan ke than ki mum anso se ke paklar pondu thega pot ale tum mandan ninga klong pen chik duglo ase pineng we nang kilang na korte la pening jir pijir ko tum an suning rigalan lo nang le tum sharing tha ile tum kiludiat ke papi dara kar bi arading long khai tum antame labang so constitutional lam ke patu joy lam andame tum burdaksi itum sethan si me prang na ko lapuan si pineng ba tok su bangke nang le tum han achuning rilo la lapuan si kanton lo tardo